say so Yo luaku atau kafia kau mau ni Ala fanga ya pula piko ya malam ni Aku kau fakau kunga we Awala ya fanga ngofi Aku punya maaf saja cari koko Ala pula mulia Aku tahu Kaku kalango fa skoko oi fa ina wala kwa mai kire ko ko le hila se loi se lua male te tai o le tatou fa moe ne yasoi fa ta lo fa feilo o manatue le tatou o le unga o te ole fa moe mo le aso ai mai se ole fa pa ye no le tatou nga luenga o pa ia malu masa ma fa inga ya nunu fa to inga tau se tu mo mpule la tau te vai to nuina ai o pole fiong pa ia le tua e fia mata i le tatou sauninga e fa pea Awane ya te matou i o vai. Awane ya te matou. A ia tu ina atu levi inga i lo swafa. O na lo alofa ma lo fa maoni. O ma ia tatou mata i ngā luenga le atua. E matau tia ia i mea nana whaia i le whanau o tangata. Lo nu ue. Ia outou whafta i atu i lo tātou atua. Ia langona mai lo outou leo malona vi inga. O lena tuina mai le ola i tonu i a te i tātou. Na te le tuina i tātou, ia mapepeva o tātou vai. Sei o tātou te talo. Fio mai ngang pa ia. Fio mai le me nei. Te o sofia mo ngā luanga. Ai le ngata i lea. E te vai sauina le ai o finangalo. Tātou ma oe le amtaina o le sauninga. Se ia oe na whai huina. O na vi ia leo lau suafa. O Yesu na whai ai le te talo. Amene. Amene. O lo iai whai tau o le whiong pa ia le atua e whia whata ua. O le salamo e salau luas fumaltasi. O lo iai upo le whai salamo e whapea. Whaasanga e o matai maunga. E o mai ai lo so swani. O lo so swani. E mai ai e o valea. O lena whaia le langi. A toa ma le lalo langi. O le leo ia Israelu e le tu le moe. E le moe lava. Na te le tu wina mai tātou ia mapipeva o tātou vai. O le salamo lea. Na tu sia le fai salamo. Alo iai nisi la ngona ta ua i tonu. O le tangata sa e Peru. Po le iutaia. Manatua. O i tu i o le lalangi. E iai me ta o tali suanga. E iai me ta o sauninga whapitoa. A tula lata lai vai ta o sauninga ia. O na tūle i lunga o le iutai e ta pena lo na ainga. Maui le ala. O le ala e whalau lau tofa. O le ala e ngutu o le ala e omo e vanu. A sa vali la ale e peru i lunga le ala. Mai tau le mativa ma le tango lima. A oina ongo tia le la. Fai maila na pese. E wha sanga e o mata i maunga. E o mai ai lo so swani. E iai le tali tonunga. E whape nasa la ngona sa ilu tātou nuu ma le fioanga. O lo tātou iai lunga le ala lea sa iai mua. Omo. Ma tele le ngawa. E folinga mai o taimi e te savali ai. E te mana o mia ai le so swani al fasili. O fe mau ai lo so swani. Fai mai le sa e Peru. E mau ai Jehova e mau le maunga e fai ngoe le Peru. Le lo tātou o li fa olo Yesu. O le maunga,
o le atua lea, e ui lava, o se whātō whala inga nae, o soutau sa whia ma se moa moonga, a o se tō whāfo i nae, i le fionga le li pāne mia, le mamalu al kāpeneta, mai ewa pota mo fue whai mai, ona o le whamana tuino le nei, a so ma le tatala alo ion ngā luenga, o te fia whai atu ia te oe, whai mai tala le whai salamo, ana le se noa Yehova na ia te i tātou. I oe ana le se noa Yehova na ia te i tātou, se manu e le tau nuu wha moe moenga. Whai mai la le mana onga le whai salamo, lo nu ue. O maia se o tātou tāpua. O maia se o tātou vivi. O maia se o tātou pati. Ma vi ia le lofa, ma le anga le leo le tua. Wai whasanga e o matai maunga. E o mai ai lo so swani. O le aso le whaftai. O le aso le vi inga. O le aso le oli ma le fia. Awa o mea ua whaia le atua. E tau wala mai. Ilo tātou mālo le fionga le lipa le mia mana kāpeneta. Ai mai se le mālo. O le wha moe leo i tātou umalava. O le manuia leo o tātou tangata. Ina ia wha pēa. O na tāsa fua. Mo ua tātou iai nei tai au moli mawina. Fo i loa le vi inga. Ilo tātou matai o le langi. Ja, malo e lau. Sungai whawhengainga. Mo le upu fola ua whaatala leinai tātou wha moe i nei tai au na liunga lua. E whaatumu ina pēla utu sana tulu i lo soifua whaleanganga wāli whenga iai ma tala ina le tala le lei le atua. Ia, ele whianga nei. Ua paule tua au mafumatu. Wa lele ua mamalunga pa ia malai whono i malai ti a. Fio ai ne tele maana o swafa. Fio ai whiro i vao o le alo tuia ana ta malelang. E whape foi e lo whionga le tangalo sa o le ao. Fio le tau fia le tuia ana tala whaitau. E whape foi le ie o le tapau. Mali mai tali matasi o le toto o maunga manu o sala le toa e tasi o ana. Maulonga te isi fua i lalo. E atui umi. E a te nane le whale ana. E lautina lau le lei. Ma le nofo i tuaenga le whale ana. Tu lau na lava. A fio foi pa io tato malo i ministal kabineta. A ministal lango fa pe foi li mata mai tai foi bule le parlemene. Su fa lulunga tanga luenga ma fa la tonga tum o tato malo te nane le lo le valaudia. Malo le soifua, malo foi le folau. Sa o fa longo le upo mo tātou mai le tātou whaiwhau. No mantua i lea. O isi o maunga sa o whialo lua iai. E le tausanga i lua vislui val matina o mati. E no ua walawina o e malo Israelu. Sa o whialo lua iai ele maunga leo moria lea sa whatonu inai le tua apela amo e osiel taulanga ele afe mafe tau sanga hai mulmuliane tu tonu e ia le madu o Jerusalema le madu lea na malepe fai tutoa sailua le poponi le temin fasa taurei taturi. Te tala e le whenga tuai.
ma ua amatalia le whenga fau. Ua le mwhaiai ona toe lokaina whapu mo o le atua e se mai potu e whaingo le pa ia na o le atua ma le o staulanga. Le wasai ese na le mea wasai ai ta lepe malepe lepe ai le whaitu toa o le maru. O le ua longoina Israelu. Tala le whengenga tuai, ua amata le whengenga fōu. E le toi lokaina le li o le ua whanau mai le atali o le tua le alo. Ua whaatasi matangata. Ma a ta buai tangata, ta buai whaatasi ma le li, ina amata mai ina ta buai inga e o mai le teimile nei. Ua ta buai whaatasi ia o si taulanga, whaatasi e matangata. Taua na al maunga lea sa laungai le whaiwhi au. Sa o malanga i fo i le tu matu, lua i tu la, e alu el ta vale leo. Ele sawa e silia ma le lua se lau kilomita. Tai atuai lo AUALA, ina i o vave on o wo ia. Kwa mamao a Yerusalema, ele tu saute, ma Nasareta, ma le Sami, Galilea, ele tu matu. O i foi sa o tutua i lungo le maunga. Lea na launga ai lo taturi. Ma whanga ai, whatau ma whalia ai le lima afe o tangata. Le maunga Pietrix. Le se maunga tele. Ala o tutu solo ai i. Ia whaalinga o saunanga le au mai manino. E le tusia mataio. E mata upu lima ono marifitu. Launga le maunga. Launga foi le maunga. Le au mai umaia ta iala. Ta iala e te tau o na tātou wola i tātou Kerusiano. Mai afia soi fual tangata e se lau pasene o le Kerusiano matai o lima ono malefitu le fata o te uma mai al tātou ri. Halo sa wai mata upu SS e pe o le nei a whai e turo le anga msouso. Aua lava e o sia sa kaulanga. Kura kaulanga i fafo i whai koa a alu whale lei molo uso. Le o mai ai e le tāturi. Le te talo e wha lupe o te talo le li. Wha vaenga te telo le te talo. Ai kasi mka upu ke lea ngai sa wai o le matau. Whanga mangalo mai le tua matua sala e pei foi o le matua wha mangalo inatu. E ke fiu e ke soifua le lalangi ngei mai la unga mai le pule la. Ai a e ika pea istangata ika le malo ika iai e le kalia e le kua lau kalsanga. E le wha mangalo inga lau kakalo. Ai sea leanga o loko lai whale kong. Le ala fol nan tu si ai le salamo. E le mawhai o na fausia se fale. Pe ale a waile atua. Ngā lulu e fua e lato o e atinae. Ngā mata fua fo i lato e leo ina se ai. Pe a fai e le leo ina e le tua le ai. Tu sia salamo le nei. Ona ia na mea kiria nga kupu. Wa fo i mai lato no tafea. Na tafea le tafeanga. Wa fa fo i mai ele emperor o Kuresa. Na ia fatama ia le malu Yerusalema fo ia koe fau le malu. Koe ave uma i lunga o kamera maasingi le aulonga o mai ai nga oi mai. Koe fa fo koe fau le malu Yerusalema.
Anga wakari kongu le angoango va venga ufaya. Ala mena fo mai. O tupu. E aku isi uso i e fesosoani. Ai kukuri esi. Ele fia le tua. Ele mena fai. Ai sea. Leanga o le tua o le alofa. O le kaula lea kula fonga uma. Kula fonga tsfulu. O le alofa wa e alofa i lo usua tangata. Alofa i le tua. Alofa i lo usua tangata. E fio i le kua. E ke le ngau inga fo i nyanga mea. E ke le anu fo i masea upenga. E fasi ai. Ai sea. Wanga o lo o fio le tua i tangata o malafa. Le kongu umar kalo lea. Ale foi tau le 5 ono fitu o lo iai ya o onga taua ka ku fai ka wai sa ili ai le malo le tu le ia sa ngi me ka ki fai la lo ngi ai vala o mai le tu nga ngi taua le me ka ma o la wa mio sa e mio le sa e kausia ku la fongo sa e kausia tu la fono al malo a fai ke le kausia wa ang sala ai sea langa upo paulo ele akale sia i loma ia usi stai fai pule ai sea le se pule pale mai le tua o lele uskai sala lava lato ole tau ole na sa o ku ai lunga mo kirkilo o kirkilo ku le tuto vale ku mai le monga kirpo na le meta wai le monga kirpo ole monga le na masoe ai saulo a saulo ngalo i fia vai fia tala no ya Samuel walk ina wa faali mai na le tua ya saulo le nganga Samuel opo Samuel la le me ki fala vela ve moe la ufa yaku ya ke a AUALA ele met town fai eluska le la o fionga le tua fa penge kaya wa kako fa kasmo e mlau fa ngau ngai loya ngai saulo walk tanto te fewa ia fa pene sai masifo al kako ka yala kas ingei me kako ki faia kako kilo ku spaia le se nga ngi me ngi o ale la lolangi e alu ngapa ai alu ku lunga ai le sao le langi ma mau kai mi e ola ya lela ale au ko fo ima isala e lo so FALEATIU wa upo lo tato taya ole nei nga luenga sa fatino molto fausi ole nei AUALA ina ia faingo fie langa iatu o tato i fatoanga a meise le saunga le mua fe malanga ina o le mamalu o le fianga ia fape fo il tato o tunu sa talo sanga mfatangisia el tou sui fai pule tou tu malo ngā luenga nei mo fatino ina o le memoi wa fa soe sa ele mingska ko lo fo o le mingska fo e kau fa le kongu ngai skai e lo piko fo le fafo e kau shoki ai le on sa ya sa silsila le kabinete el taua ma le mana mia o fuafuanga talia i lol ta sanga AUALA nei e lua tesimaleono kilomita le umi 5 mita le lautele e mal compagnia le out construction sa fausia fatasia i ma le AUALA foi o sa tapuala le foi e uma nei ona matuanga i le tala i le tauofo pito maulalo e miliona valu se la wafe tala ku i kia 2 miliona ko wala mkwa ka ukakeri ina wa manu malo i tau fonga falo i tele masani el tato malo sa fatino ina o anga ia o me taun fai e lem fai on tua tele ngalunga te tele matina fai on fatino mo nei pa inga e ui on lo a fai no el tato te ma ainga talul fa ma mo o tele na le aini ngā luenga niso tato tangata ono niso o unanga ua tapuni
pe o malai va lele fa leolo le ai fo ni turis e no foi fa tali malo ma taanga fa ngaina ta ma fa ngai ta vale laiti po taxi ia fa pe fo mo rental se fo yai mo le tele lava o isi au onanga ma pisinisi wa faina fa tai le tua ona lo fa sao pe le soifua ona o tatou tangata mai fa mai petai o nei atina e le ngata o le saunga le mo ma le fa le lei ai fe malanga ina ia e lo fa pe foi ona mo inga luanga al to tele ona o tatou tangata le ngata tanga luanga o lo ngafa ma mate tuina o nga luanga ai va pe foi con Calatium company o lo fa tino ina nei nga luanga ia tu mau pe fa tu le tu e non pu fa so ina e mau pe na nga luanga matina e nga lu e ai o tatou tangata de pa ia ri me fai pule fa pe foi la va o tala le malol ta pa fa malol talo ya sanga yane ayol tai ya ngal ni nga luanga to fa fa ngofie fa malanga ina mai se langa ya tu yuta nga lue ma to tatou me to fa toanga mai se ni si atina e lo fi fa nga ia ile le wa sulu mana e tatou no ma tatou tama fa nau le wa tini nei le tau sinionga ilona mutaanga ia wa sili ofe fo e le tau tai matpal pala vi ia le tu tau lau al fa moe to moli atu le nganga fa tai pu le fa malu tatou fionga nei fa nga solo nga luenga fa malo fo e au foi talo o le tala le lei fa time fa malo company ot construction mo fa tino ino nga luenga fu fa insinia mai ainga sa fu ai mo fo sio le wala nei fa malo fo e el minsta nga luenga matina tele komiti fa tonu mo pulenga fela o inga le lo ele mo vaia mata tu le o nga luenga fa nga solo fa malo fa tai ia fa mo ni le tu ni nga luenga me se o tato po tonga ia au manu fa mo le so fu O le pinga o le tua e le umba. Le nei ngā ruenga māta mui fie. Ngā au i e le mālo, whaftai le anga nei. Whaftai lo tau titi whaitama. E le ua tali i te talo FALEATIU. A vea ia le nei AUALA, e whai ma whai tutoa, e whamanianga, wa tinai. Yai la tō hea whiwai, mai hao ngā ina le nei AUALA. Kei whamanianga le tua, ia fo i vinga le tua, fo i vai maunga. O le a o te ina le nei li pine li swafo tamā, le alo ma le ngā ia.